Oota, mille pärast nüüd see kaklus hakkas siis? Ei tea, ta hakkas nüüd tema kuradi, no põne keelt rääkis, kõik põne, no ei. Noh, ta oli tegelikult, kui takka järgi niimoodi, siis oli natuke lollus. Aga ta natuke hakkas ümbitsema, tema on niimoodi kuradi kõua Tallinna Balletikooli kuradi, no ei ole olimpikeselt. Hakkas selle vastu paita, ma olisin, mul on kuradi Rapla kuradi olla, sa olen kõige kõige miodik või umbes niimoodi. No kas nii päris oli järgi, no niimoodi, mida sa kurad poiss, aga siis oli veel, seal tuli paar, isegi vene poissi tuli. Ta keerasin selle koodi teist pidi, tegi kõrval palatist, võtsin lõi nii aastu, homme sa enam ei tantsin siin. No homme siin. Aga ma ei tea, tuleb. Mina olin ka seal kampusega, ma ei tea, kaks venelast, mida need olid Nasvesi, need räägid eesti keelt, aga need olid ka te peale nii tihedalt reisid. Mul väga sündvitsema, tema on nii kultuurne inimene ja kõik. Umbes midagi oleks niuks loidi juttu, et ei kuradi Balti ja majoodikud või umbes niuks loidi juttu. Ila pärast välja ja kohe sai täpsega kõik. Aga kaeva ma ei läi. Muidu kui oleks järgmine kord, järgmine hommik ära ka, vaid ma ei tea, kui asja sa Tallinna nüüd Raua tänavale, see olid litsik asja, olid treening eesmajade. Noh, need olid süfilised ja kuradi teadus aidi tulid neist. Ma olen seal käinud, siin mingid laudasid, noh, sinna. Need olid treening, meil ei olnud siin kuradi jõul, ei olnud treeningiga midagi. Seal olid naistel olid akend ja see olid treenid, aga noh, aknud käisid sisse poole lahti. Need juba ilusad tööõukud asja. Noh, vene keel põhimine oli. Noh, mõni niist oli ees, mida ala suvitsu. Suvitsu, noh, siis panin selle kuradi suvitsu pakki. Noh, kolmeli suvitsu oli seal see. Panin kiivi sisse, noh, muidu ei viska sinna teisele poole, teisele poole. Viskasin seal trellide vahetada suitsu. Noortegi üles, kui sa võtsid suitsu ja paled kivi sisse, see tähedab, et paled kanepid sinna suitsule sisse. Kanepid, noh, ma käisin ikka vene ajal, noh, neusine ajal, siis kanepist võib-olla suhtid teatud. Noh, jah, seal kuradi, ütleme, seal õunas kuskil asjal pole saanis, kirgiisil või turkemistaanis, seal oli siin kogu aeg, seal on elu aeg. Aga, noh, siis ei olnud, aga suitsu.